Zu Wolz ginn et 3 Primärschoulen. De Renert, d'Milla Muller an d'Villa Mirabella. Am Moment gëtt eng véiert Schoul gebaut. Wéi d'Aarbechte virukommen, wat sou besonnesch an der neier Schoul ass an wéi d'Schüler hëllefe kënnen een neien Numm fir d'nei Schoul aussiche verréit eis de Reporter. Ech hunn d'Chance, dass ech mir déi nei Schoul ukucken dierf. Hei ass zimlech vill lass, et fuere Camionen eran a raus, lénks a riets sti Kranen an iwwerall gëtt geschafft. Nieft mir steet den Architekt an de Chef vun der Baustell. Här Architekt, firwat brauche mir zu Wolz iwwerhaapt eng nei Schoul? Et wunnen ëmmer méi Leit hei zu Wolz, ënnert aneren och Kanner, déi iergendwou an d'Schoul mussen. Ausserdeem bitt déi nei Schoul d'Méiglechkeet, der Natur an der Ëmwelt eppes zeréckzeginn. Zum Beispill iwwer d'Solarenergie, eng Reenwaasseranlag oder Gréngs um Daach. Merci, Här Architekt. De Baustellchef kann eis och bestëmmt verroden, wéini déi éischt Schüler an d'Schoul kënne goen. Majo, wann alles no Plang leeft an mir de Material pünktlech geliwwert kréien, da misst d'Schoul fir de Rentrée 2023, 2024 opgoen. Den Numm feelt allerdéngs nach. Do ziele mir op d'Kreativitéit vun d'Schüler aus der Primärschoule vu Wolz. Wichteg ass, datt et lëtzebuergeschen Numm ass. Hei ass och schon e klenge Jong ganz virwëtzeg. Du hues sou grouss Aen. Wat gefält dir denn un der neier Schoul? Déi nei Schoul ass grouss, schéin, se ass modern an et gitt op d'Natur opgepasst. Hei kuckt och schon een Här d'Schoul méi genau un. Monsieur, wat gefällt Iech un dësem Projet? Mir gefält déi Technologie vun der Schoul an dass se awer sou an der Natur ass. Dat gefält mer ganz gutt. Dat waren e puer Andréck vun der heite Plaz. Ech si gespaant wéi d'Schoul de Schüler wäert gefalen. An elo gi mer e Wuert zeréck an d'Studio. Mir bleiwe gespaant, Dir kënnt Är Virschléi fir den Numm fir déi nei Schoul un Är Joffer oder Är Schoulmeeschter weiderginn.